Ihi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, s lferḥ i d-nettas dayem, i wakken ad nkemmel tikli yid-wen lwaḥid di tafat n Lmasiḥ. Mazal nettkemmil ad nsel di tebrat-agi n lewḥi i d-yusan i wat Kulusya, meɛna am akken d-neqqar dayem, tzeger-d leqrun d leqrun, ass-agi telḥeq-d armi d ɣur-neɣ. S wakka i neḥmed Sidi Ṛebbi deg wawal-is i aɣ-d-ifka. Ihi, tura ad neddem ad nelli taktabt iqedsen, ad nwali amceggeɛ n Lmasiḥ d acu i s-yenṭeq deg mi t-iččur Ṛṛuḥ iqedsen, yura-d tabrat-agi s lewḥi i iwala d wayen akk yesla sɣur Sidi Ṛebbi. Ihi, di tebrat-agi yura am akka, inna: S wakka i bɣiɣ ad teẓrem acḥal i meqqer imenɣi i lliɣ ɣef ddemma-nwen, lakked d wid yellan di Lawdisi, lakked d wid akk ur nwala ara udem-iw. Dagi yebder-d timezgida-agi n Lawdisi, ula d nettat d yiwet n tmezgida, am akka, aṭas i yellan deg-s deg wid yumnen akk s Sidna Ɛisa, meɛna xuṣṣen aṭas, mačči d kra. Ɣef akka i d-yefka lemtel-agi n tmezgida-agi n Lawdisi. Deg wawal-is, am akka i d-nesla, yenna: S wakka i bɣiɣ ad teẓrem acḥal i meqqer imenɣi i lliɣ ɣef ddemma-nwen. Nwala amceggeɛ n Lmasiḥ mačči di liser i yella. Meɛna yekcem deg imenɣi, yenna mačči ɣef yiman-is netta, meɛna ɣef ddemma-nneɣ nekni, ɣef ddemma n kra akk wid iɛemṛen timezgida n Ssid-nneɣ Ɛisa Lmasiḥ. Acuɣer i yella deg imenɣi? Axaṭer iwala tizemmar n ṭṭlam, tizemmar n lqewwat-agi n cciṭan ur nefṛiḥ ara s wigad yumnen s Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Ihi, yessekcam-d iman-is ɣer tlemmast n wid yumnen, i wakken ad izreɛ lxilaf, i wakken ad izreɛ ula d ccek deg wulawen. Meɛna, yenna amceggeɛ n Lmasiḥ, yenna: Aql-i deg imenɣi yid-wen, yeɛni di tẓallit ɣur Sidi Ṛebbi. Di tẓallit ɣur Sidi Ṛebbi ɣef ddemma-nneɣ nekni, wagi d ayen yellan d ṣṣeḥ. Mi ara netbeɛ Lmasiḥ Sidna Ɛisa, yella uɛdaw ur nefṛiḥ ara. Yebɣa ad isseɛreq iberdan. Ad ken-id-smektiɣ a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ma ad nini timezgida, teẓram belli timezgida d tadukli n wid yeddan d ubrid n Sidi Ṛebbi, yeɛni abrid n Lmasiḥ. Ihi aɛdaw cciṭan ur yefṛiḥ ara, ikeččem-d ɣer tmezgida. Bɣiɣ ad ken-id-smektiɣ, ad ken-ur-tettum ara. Aɛdaw n ṛṛuḥ-nneɣ, n lerwaḥ-nneɣ, yettsemma cciṭan, mačči, ur ikeččem ara ɣer wanda i sekkṛen lɛibad, ur ikeččem ara ɣer wanda i ttqemmren lɛibad, meɛna ikeččem ɣer tmezgida, ɣer wanida i llan igad yumnen i wakken ad ten-issefreɣ. Twalaḍ? Ɣef akka i yenna umceggeɛ n Lmasiḥ, yenna: Aql-i deg imenɣi yid-wen. Yerna ɣef ddemma-nwen. Di tẓallit i yella ittikker deg imenɣi-agi. Ad ken-id-smektiɣ ɣef wayen yeḍran di Lɛahd Aqdim, wagi d ttebcira merra i aɣ-d-isɣarayen ɣef nnbi Musa. Asmi yekker ula d netta, axaṭer i Lɛahd Aqdim yella imenɣiyen n lgirrat. Tinna d ttebcira merra i d-yesskanayen lerwaḥ n ccer amek i skarayen lgirrat. Ihi, yella ibedd ɣef tiɣilt, lweqt i lqum-is yella deg uzaɣar ukessar, ad ttnaɣen nutni d yiɛdawen. Ihi, mi ara yerfed ifassen-is ɣer igenni, ad twaliḍ lqum n Sidi Ṛebbi d netta i iɣelben. Meɛna mi yeɛya, isers-d ifassen-is ɣer lqaɛa, ad twaliḍ lqum n Sidi Ṛebbi yettwaɣleb, iɣleb-it uɛdaw. Bla ccek di tmezgida, aṭas i isersen ifassen-nsen ɣer lqaɛa, di tẓallit. Axaṭer tiẓallit, s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, s yis i ilaq ad nezmer ad nqabel aɛdaw. S tẓallit. Amceggeɛ n Lmasiḥ yenna: Aql-i deg imenɣi ɣef ddemma-nwen. Yewwi-d lemtel ɣef tmezgida-agi n Lawdisi. Nezmer ad nɣer d acu i d-yenna fell-as wawal Sidi Ṛebbi. Wagi d ayen yuran deg Uweḥḥi. Tzemrem ad teẓrem fell-as ula d kenwi ttfaṣil, ma tesɛam taktabt iqedsen. Win ur nesɛi ara taktabt iqedsen, yezmer ad aɣ-d-yaru tabrat, nekkni ad s-nceggeɛ yiwet. Wagi mačči d aɣbel, ah? Deg Uweḥḥi i yura belli timezgida-agi n Lawdisi d ṣṣeḥ d imasiḥiyen, d ṣṣeḥ d igad yumnen s Sidi Ṛebbi d Lmasiḥ, meɛna, am akka d-nenna, sersen ifassen-nsen, ur d-lhin ara di tẓallit ɣur Sidi Ṛebbi, yettsemma ur ttnaɣen ara s tẓallit. Nekni amennuɣ-nneɣ s tẓallit lakked wawal n Sidi Ṛebbi, sersen ifassen-nsen, ruḥen feclen. Acu i yenna fell-asen Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Yenṭeq, yenna fell-asen belli, yenna-yasen: Ur semmḍit, ur terɣim, ur semmḍit. Ini-asen ihi, imi tellam akka, ur teḥmim ur semmḍit. Ini-as aql-i ssusfeɣ-ken-id deg imi-w. Yettsemma, am lḥaǧa-nni, ur nerɣi, ur nsemmeḍ, yettsemma am lḥaǧa-nni yellan messuset, ur tesɛi ara lbenna. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yebɣa ad nili d igad yeččuren d leɛzem, d igad yeḥman, d igad yerɣan, yeɛni, akken ur d-yessusuf ara deg imi-s. Ma nella d igad semmḍen, lukan d igad semmḍen kamel, winna iban fell-asen. Iban belli ad d-iger afus i wakken ad ten-iččar s Ṛṛuḥ Iqedsen i ten-yesseḥmun. Meɛna wigi ur semmḍit, ur ḥmin. Yettsemma zgan-d messusit aṭas. D annect-a i yeǧǧan aɛdaw yezmer ad yekcem ɣer tlemmast n tmezgida, ad yessefreɣ, ad yexdem aṭas n lecɣal, aṭas n lecɣal ur neɛǧib ara i Sidi Ṛebbi. Meɛna mačči d tazmert i yesɛa, amek i yesɛa tazmert ṛṛuḥ amcum ikeččem ɣer tmezgida? D lɛibad i isersen ifassen-nsen ɣer lqaɛa. D lɛibad i yettun asekkud-nsen, ttun ad reṣṣin allen-nsen deg win i ten-iselken, deg umsellek, Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Ttun iman-nsen, ur d-lhin ara di tẓallit, lhan d lecɣal n ddunit. Ɣef wakka i yenna umceggeɛ Lmasiḥ, inna: "Aql-i lhiɣ deg imenɣi d ameqqran gar-awen, yerna fell-awen." Ihi, ismekti-aɣ-d i wakken ula d nekkni ur ntettu ara iman-nneɣ. Ikemmel awal-is, yenna ɣef igad akk ur nwala ara udem-iw. Axaṭer, amceggeɛ n Lmasiḥ, awal-is, mačči d awal i ilaq ad walin medden udem-is, meɛna ad walin tafat n Lmasiḥ, d tagi i d-ittak, d tafat n Lmasiḥ i d-ittak. Ihi taẓallit-is, imenɣi i yettikka di tẓallit ɣef igad merra ur nwala ara udem-is. Nekni ur nwala ara udem-is. Meɛna nwala awal n Sidna Ɛisa i aɣ-d-yessaweḍ. Twalaḍ, nwala tafat n Lmasiḥ. Ihi, yesmekti-aɣ-d akken ad nili di tẓallit tameqqrant, i wakken aɛdaw-agi ad yettwaɣleb. Ur nesrusuy ara ifassen-nneɣ ɣer lqaɛa. Ur nettili ara am tmezgida-agi n Laodisi, i yellan ur ḥmin, ur semmḍit, ur banen d acu-ten. Ihi, amceggeɛ n Lmasiḥ ikemmel awal-inna. Inna wigi akk, ad sɛun ulawen yeččuren d ṣṣber. Ad sɛun ulawen yeččuren d ṣṣber, ad ilin dduklen s leḥmala, s lmaḥibba, ad ilin ččuren, twalaḍ, ad ilin ččuren s lefhama, akken ad issinen lesrar n Sidi Ṛebbi yellan di Lmasiḥ. A leḥbab-nneɣ ɛzizen, d annect-a i ixuṣṣen aṭas deg imasiḥiyen. Xas akken i umnen, meɛna ṣebḥen-d am tmezgida-agi yellan di Laodisi, ur semmḍit ur ḥmin. Acuɣer? Axaṭer ixuṣṣ-iten acu i ten-ixuṣṣen. Ur ssinen ara lesrar n Sidi Ṛebbi yellan di Lmasiḥ. Ur ten-ssinen ara lesrar n Sidi Ṛebbi ikemlen am wakken yellan di Lmasiḥ. Nesla-d i tedwilt iɛeddan, amceggeɛ Lmasiḥ yenna yusa-d Ssid n lxelq. Lmasiḥ Sidna Ɛisa yusa-d akken ad yezdeɣ deg-wen. Ad yili deg-wen. Am akken yenna Lmasiḥ deg wawal-is, yenna-t-id, yenna: "Ma kunwi tellam deg-i, nekk lliɣ deg-wen." Ur d-yusi ara ad nili kan nunumen yes, meɛna ur nessin ara lesrar-agi n Sidi Ṛebbi. Ilaq ad nẓer akka belli Lmasiḥ yusa-d ad yili deg-neɣ, ad yili d anezdaɣ deg-neɣ. Yenna deg wawal-is, am akka d-nniɣ, yenna: "Ma kunwi tellam deg-i, nekk lliɣ deg-wen." S wakka, ssutret ayen tebɣam i Sidi Ṛebbi, ad awen-t-id-yefk s yisem-iw. Axaṭer teẓram d acu yellan di lebɣi Ṛebbi ad tessutrem. Meɛna ma Lmasiḥ Sidna Ɛisa yella deg-neɣ, nekni nella deg-s. Dagi awal n umceggeɛ n Lmasiḥ ismekti-yaɣ-d belli ilaq ad nesɛu Lmasiḥ Sidna Ɛisa i tudert-nneɣ. Ilaq ad yili i tudert-nneɣ. Ma yella Lmasiḥ Sidna Ɛisa i tudert-nneɣ, d acu i yellan? D awal n Sidi Ṛebbi i yellan. Lmasiḥ, ɛni ur d-yenni ara, nekk d awal n Sidi Ṛebbi? D netta i d awal i s-yettwaxleq kra yettwaxelqen di ddunit? Wagi, nezmer ad t-nɣer deg wawal-is yuran di Yuḥenna ixef amezwaru. Ma nesɛa Lmasiḥ d awal n Sidi Ṛebbi i nesɛa i tudert-nneɣ. Ma nesɛa awal n Sidi Ṛebbi, dagi ad d-iffeɣ wayen akka yenna umceggeɛ Lmasiḥ, yenna: "Bɣiɣ ad tesɛum ulawen yessnen lesrar yellan di Sidi Ṛebbi s Lmasiḥ Sidna Ɛisa." Ma yella ur nessekcem ara Lmasiḥ Sidna Ɛisa ɣer tudert-nneɣ, d yexxamen-nneɣ, ma yella ur yezdiɣ ara deg-neɣ, ur nezmir ara ad nissin lesrar n Sidi Ṛebbi. Ad yili ula d ttexmam-nneɣ ur iseggem ara. Ma nesɛa Lmasiḥ Sidna Ɛisa, nessekcem-it ɣer tudert-nneɣ, nessuter-it deg wul-nneɣ i Sidi Ṛebbi ad t-yessekcem tazmert-agi n Sidna Ɛisa deg wulawen-nneɣ, s wakka ad nissin lesrar yellan, ad nissin d acu i d lebɣi n Sidi Ṛebbi i wakken ad nexdem. Ad nezmer ad nelḥu deg ubrid n Sidi Ṛebbi, aɛdaw ur aɣ-iɣelleb ara. Dagi merra i llant lemɛani timeqqranin deg wawal i aɣ-d-ifka Sidi Ṛebbi. S Lmasiḥ Sidna Ɛisa i nezmer ad nissin lesrar n Sidi Ṛebbi, ma yella d anezdaɣ n wulawen-nneɣ. Ad kemmleɣ di leqraya, yenna lesrar-agi yellan ffren, ffren igerrujen n leḥdaqa d tussna. Twalaḍ lesrar-agi ffren igerrujen n leḥdaqa d tussna. D acu-ten igerrujen-agi? Mačči d idrimen, idrimen ur swin ara. Lmasiḥ Sidna Ɛisa yenna ur ttxemmimet ara ɣef lecɣal-agi. Mačči d cci n ddunit i yellan, i tella lbaḍna-agi n lesrar-agi n Sidi Ṛebbi, meɛna yella d leḥdaqa. Leḥdaqa ilaq ad tt-nessuter i Sidi Ṛebbi. Wagi deg wawal-is i aɣ-t-id-yenna. Yenna sutret leḥdaqa n Sidi Ṛebbi. Win ur tt-nesɛi ara ad tt-issuter i Sidi Ṛebbi i d-yettaken mebla alummu, ur yettlummu ara fell-awen. Meɛna sutret leḥdaqa-agi sɣur Sidi Ṛebbi, i wakken ad tissinem lesrar yellan di leslak i aɣ-d-ifka Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Yenna lesrar-agi llan ffren igerrujen, d wigi i d igerrujen. Igerrujen llan di lebɣi n Sidi Ṛebbi ma ten-issin. Ma netbeɛ abrid-is s ttmam, am akken ilaq lḥal. Yenna igerrujen yeffren, wid d igerrujen n leḥdaqa akked tussna. Tamusni-nneɣ, tezmer lḥal ad yili leɛqel-nneɣ temlek-it ddunit. Yezmer lḥal nettqellib tamusni ad tt-nissin sɣur yimdanen. Yezmer lḥal tamusni ad nettqellib ad tt-nissin sɣur wid ijerrben ad aɣ-d-ḥkun acu ijerrben di ddunit. Ala, leḥdaqa d tmusni sɣur Sidi Ṛebbi i d-tettak, i d-tettas. Ilaq ihi d tinna ara nessuter, d tinna ara nettqellib. Inna ad awen-tt-id-yefk mebla alummu. Amceggeɛ n Lmasiḥ ikemmel yenna, nniɣ-awen-d ayagi i wakken ulac win, yenna i wakken ulac win ara ken-isɣelṭen s lehdur-is, lɛibad ara ken-isɣelṭen s lehdur-nsen yesseḍmaɛen. Annect-agi d ayen yuɛren, leḥbab-nneɣ ɛzizen. Amceggeɛ Lmasiḥ s lewḥi n Sidi Ṛebbi iwala acu yellan deg wulawen n lɛibad. S tezmert n Lmasiḥ i as-ifka. Yenna ur smeḥsiset ara, ḥadret ɣef lɛibad ara ken-isɣelṭen s lehdur-nsen, lehdur-nsen yesseḍmaɛen. Wagi d ayen yuɛren. Zemren ad awen-d-ḥkun, ula d ayen yellan deg wawal n Ṛebbi. Meɛna d awal n Ṛebbi ur nelli ara yebna ɣef lsas, yebna ɣef lsas n lefhama-nsen. Ad awen-d-ḥkun ɣef wayen akk yesseḍmaɛen. Ad awen-d-ḥkun awal n Sidna Ɛisa yennan, yeqqaren, "Sutret ayen tebɣam, ad awen-d-yettunefk s yisem-iw." Wagi tura d acḥal deg ad i d-yennan, nekni nessuter i Lmasiḥ n Sidna Ɛisa, i Lmasiḥ Sidna Ɛisa ad aɣ-d-yefk, meɛna ur aɣ-d-yefki acemma. Amek ara nefhem lamer-agi? Llan wigad yettbecciren awal-agi, meɛna d wagi mi d-yenna umceggeɛ Lmasiḥ, yenna d aseḍmeɛ. Lmasiḥ Sidna Ɛisa ikemmel awal-is, am wakken i d-nniɣ sgellin, yenna, "Ma kunwi tellam deg-i, awal-iw yella deg-wen." Am akka d-yenna umceggeɛ Lmasiḥ, yenna, "Bɣiɣ ad yili Lmasiḥ Sidna Ɛisa deg-wen." Yenna, "Ma kunwi tellam deg-i, awal-iw yella deg-wen, s wakka i tzemrem ad tessutrem ɣur Baba Ṛebbi, ad wen-d-yefk kulci s yisem-iw," yeɛni ayen yellan di lebɣi-s. Yenna, nniɣ-d ayagi i wakken ur tesmeḥsisem ara i yigad ara ken-isseḍmaɛen s lehdur ur nebni ara ɣef lsas iṣeḥḥan. D ṣṣeḥ yella wakka, ur ilaq ara ad nesmeḥses i lecɣal yellan am wigi. Meɛna ad nesmeḥses i wawal yellan di Tira Iqedsen. I wawal d-yenna Sidna Ɛisa s yiman-is di Tira Iqedsen, i wayen yuran deg wawal-is. Ilaq lsas-nneɣ ad yebnu ɣef akka, ɣef wayen yeɛnan tidet, i wakken ur nfeččel ara. Axaṭer aṭas ass-agi i ifeclen, imi liman-nsen, ur yebni ara ɣef wawal kan yellan di Lmasiḥ Sidna Ɛisa, smeḥsisen i lɛibad i izemren ad ten-sḍemɛen. Ikemmel yenna, xas ulac, yenna, xas ulac-iyi zdat-wen s tfekka, Yenna meɛna, ḥṣut akka, aql-i yid-wen s ṛṛuḥ. Amceggeɛ n Lmasiḥ yenna xas ulac-iyi yid-wen s tfekka, axaṭer mačči d annect-nni i inefɛen, mačči d annect-nni i inefɛen. Meɛna aql-i yid-wen s ṛṛuḥ. Acu n ṛṛuḥ-agi? Ṛṛuḥ iqedsen, ṛṛuḥ n Sidna Ɛisa. Mi ara teslem acu d-yeqqar umceggeɛ n Lmasiḥ, d ṛṛuḥ n Sidna Ɛisa ara ken-iččaren d lefhama-agi, d leḥdaqa-agi i t-id-ihder akka tura. Yenna s lferḥ i ttwaliɣ amek i tseggem lḥala yellan gar-awen d liman-nwen di Lmasiḥ. Wagi d ayen yeɛnan timezgida n Kulusya, yettmettilen timezgidat n ddunit merra yellan d imekdiyen ɣef wawal n Sidna Ɛisa. Yenna, ferḥeɣ. Xas akka ur twalam ara, ur tezmirem ara ad twalim udem-iw, meɛna ad twalim awal-iw i d-ikkan di Sidna Ɛisa. Yenna, ferḥeɣ s lḥala-nwen i iseggmen. S wacu ay tseggem? Yenna, di liman-nwen iṣeḥḥan di Sidna Ɛisa. Nwala akken lferḥ-agi iteddu, iteddu abrid-is, ur iḥebbes ara. Lferḥ-agi yellan di Sidna Ɛisa, igad iferḥen yis, yewweḍ armi d igenwan ɛlayen. Yenna, ferḥeɣ s liman yellan gar-awen, d lmaḥibba yellan gar-awen, liman-nwen iṣeḥḥan di Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Dagi amceggeɛ n Lmasiḥ ur yeḥwaǧ ara ad yili daymen yid-neɣ, netta s ṣṣifa-s, s lǧetta-s, meɛna yeḥwaǧ ad yili yid-neɣ s Ṛṛuḥ iqedsen, Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Acuɣer? Acuɣer i yenna ferḥeɣ yes-wen s liman-nwen yellan di Sidna Ɛisa? Axaṭer iwala tbeddel lḥala, tbeddel lḥala-nneɣ. Igad yumnen s Sidna Ɛisa, rran-t ɣer wul-nsen, tettbeddil lḥala-nsen, mačči d liman kan i tettɣima. Ttbanen-d am akken d ttejra di lfakya-ines ay d-tettak. Tbeddel lḥala-nneɣ, tbeddel lḥala-nwen s leḥmala yellan gar-awen. Tbeddel lḥala-nwen s lehdur yeččuren d tidet i tettmeslayem. Tbeddel lḥala-nwen deg usirem-nwen ireṣṣan deg wayen iṣeḥḥan di Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Dagi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ur ilaq ara ad nesmeḥsis i tmucuha i d-yekkan si lefhama n lɛibad, am akka i aɣ-d-iweṣṣa umceggeɛ n Sidi Ṛebbi. Ilaq ad nesmeḥsis i wawal d-yekkan di Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Mi ara wen-d-iheddeṛ yiwen, awufan ad tellim taktabt iqedsen, ad twalim d acu i d-yeqqar, ma d imeslayen ireṣṣan ɣef tidet yellan di Lmasiḥ, neɣ ɣef lefhama kan n yemdanen. Ma anda tella lefhama n yemdanen, dinna i yezmer uɛdaw ikeččem, ad yezreɛ lxilaf gar lɛibad. Ula d lmaḥibba ad tuɣal semmḍet. Meɛna kunwi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, s Lmasiḥ Sidna Ɛisa, lmaḥibba-nwen ad tili teǧhed, am wakken netta yeǧhed, imi netta i d afus n Sidi Ṛebbi. Ihi, i tedwilt nniḍen, ad nkemmel di lameṛ-agi, di lebɣi n Sidi Ṛebbi, ǧǧiɣ-ken di lehna n Ssid-nneɣ Lmasiḥ.